Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bèk timbul pun, ya? Nah? Ibadat bèk timbul. Supaya bèk timbul penyakit syirik. Ah, syirik. Syirik. Buat pemuda, buat syariat, buat hakikat, buat tarekat. Ya, ya. Nah, pertanyaan. Supaya bèk timbul peunyakét até, ibadah nyoe pat tameudong, peue syariat, peue tarekat, peue hakikat. Jadi, malhée boh nyoe, nyan jih saléng keuteurkaitan. Para ulama neuumpamakan nyan lagée boh u. Boh u nyan tapéh jih nyan atau bruek jih nyan, tapéh jih nyan, nyan syariat. Keumudian, lheueh tameurunoe, meurunoe nyan syariat, fikih, macam-macam. Keumudian amalkan. Amalkan tadi tarekat. Jadi, lheueh taamalkan nyan, baru troh keudroe keupada hakikat. Jadi, nyang salah, tanyoe taamalkan ju tarekat hana syariat. Nyan lagée ureuëng pajoh boh u hana plah kulét. Pajoh boh u hana plah kulét. Jadi, teutap jih beutahap. Riyeun. Jadi, watée taneuk pajoh boh u dalam ataupun u dalam baru jeuet keu minyeuk, maka nyang peurtama syariat. Syariat itulah belajar ilmu, fikih, beramal, mengamalkan ilmu nyang kana, nyan tarekat, dengan tajaga ilmu até geutanyoe ubé nyan. Lheueh nyan mandum watée ka taplah bruek, baru meurumpok di dalam boh u. Jadi, dari lewat kulét, lewat bruek, baru boh u nyang di dalam. Jadi, maka jih peugah, memang tujuan pokok tanyoe hakikat, akan tetapi hakikat nyan han mungken trok meunyoe hana lewat syariat. Sabab han mungken meurumpok boh u dalam meunyoe hana taplah kulét. Nah. Ha, soe jih baru meurumpok. Tanyoe peue?